Hadin kakamle isn jogun Neymar ji arban no senyang ya gilanot ka Venezuela kibala Shakhtar hau jumai ha kabau Neymar ji ulan no senyang hadu iwei punlai million US dollar mentapat paus kakamle isn naka ying kasem jong Messi ha kabakat bau Messi dang donlang haringkat ke Argentina national team nagamta kene ke World Cup arjar punriu ban pin kreru nagamta ban mi madan hak raw of 32 Henry ka kurim jong Messi kata ke Antonella Rocoso kala kerpat lingbag Instagram akau jongka pan no jingerap lem nagamta gilanot ka Venezuela kum taru naka ying kasem jong Messi kila pin bena ban no senyang adu kumbasan million US dollar ya gilanot Shakhtar jumai ka Venezuela Bati kebor kila kamru ba Messi ulah pa lai telegi private jet kibala kit pura da kidawai da shin ban no jingerap ya kila not Shakhtar jumai jongkari Venezuela kum taru om day tang Hamadan ba kini kirang lekai football kila pau ha ka pertai ndrei kila pauru habun teli jing no senyang ya kila not kibalangat ya jing jing jinjar na ka jing Shakhtar kemaria kumta hakane ka World Cup Round of 32 ke Argentina kan sekun persya ya ka Cape Verde kata haka step jong ka Southrik haka por lifestyle haka ba Messi hakane ka World Cup mentau snam arajar punriu ladayo hadu ndrukol bat ka jinge kun haka Round of 32 kan sedai persya ya kane karui ke bedang rung thmai haka World Cup tang tau snam arajar punriu tat hadu kani ka por pelajar ke video tang South teli kiri ke belarung syak round of 16 kata ka Canada, Brazil, Morocco, bat ka Paraguay. Hakaba naik kini ki South teli ki tim ompadon ka weru ka tim na Europe. Ka Morocco ka badai na Afrika, kadba ka Canada, Brazil bat Paraguay ide kiri na South America. Lada ka Argentina kana ban pelim ka Cape Verde hakane ka round of 32. Kumta hakarau 16 ke Argentina kelab ni kendu persya ya ke Australia lani ya ke Egypt. Bat lada ke Argentina kan poi hakarau of 16 kan laban pelimik Australia lani ya ke Egypt. Kumta ke quarter final kelab ni kendu persya ya ke Switzerland lani ya ke Algeria. Lani ke Colombia lani ya ke Ghana. Kini kini tim kiba ke Argentina kelab ni kendu hakarau of 16 bat kum juru ke quarter final. Bat lada ke Brazil kan poi sedu ke semifinal bat kum juru lada ke Argentina kan poi sedu ke semifinal kum ta ke jingi kendu ke Brazil persya ke Argentina kan dei satat haka semifinal ti tungen sepe syuai ke jingi kai haka ne ke round of 32 mano ban job bat mano ban lim mano ban rung syaka round 16 bat mano ban haplik paying no kublai sibut